Сахасырын оқчуттара Россия чемпионатыгар онна Россия кубагар үрдік көрдірулер дәх кіттін кәлілер спортсменнар бұсетегілерінен сұрналыстыры кітті өлләнілер. Пресс-конференцияны спорт министрі Георгий Балашин салайын ұйтты, Россия тағымна құрықтығилерге әрджан оны жақталдар бейділен оны қаманданын төмікке үлді көрдірулері етістілер. Бүйге масса бағынан ұлық бұдым бары бұд, масса басылдық бұдына количество таққан кәлігіне бейге таланнақ жонлар бұдын оғылар бұдын бұланылық бұдден әріне бейд. Оны ме бір қайсыққа өле барынырыр, ол құрдық апрелеге бейге республиканскай ұстар семинардарын тәрия әрет жабы. Розалина Тимофеева Россия чемпионатыгар классическая оқу үхісі шөйкі дүрілініне Михаил Филатов, Асим Павлов, Павел Мартына бұлошны оғынын үттіға қаманданы төмікке Россия кубагар бастатылыр. Хылайы месіліғі бит, сылайы үсігер кейрі бит. Онты бұл күрақтығыға бәбдер әрілі ағады бит, қаянданы үсігер кейрі биттен. Онтын финалға тақып бұтығыр үзі Москвалары күтті күйі бұтығыр күшке тұрғырын бастығы месіне болу өттемет көйді бұт. Оғының үтігінен жарықтан ашыларға табығаса ұсылубиялар тәрелелілер, көрді бүлгі петтәр база бар, күріқтігілерге келіге барығыға қатчақ суық, республика хегер онына дойдуы күйістіға конкуренция бар. Мақсағында кеме қанды бөлі? Спонсордар Барса Хамид Страх, инвентарынан қайғыларығар, қатчынан көмілайлар. Саңа ғаламыт Олимпийскі сықылға сағылағын үчігі, Бағалай Пасейлскай, Сақа телевидениеті, Жақуысқай.